Ok, nyob zoo rau hnub tshiab na. Hnub no los tham pem ua si me ntsis. Kuv twb muaj qaib ntau kawg tiam sis kuv tseem pom ib tug phooj ywg post hauv tso YouTube no ua rau kuv nyiam kawg, kuv sau ntawv rau nws tab sis tsis hnov nws teb tuaj na. Nws muaj ob tug peb tug qaib nws yuav muab muag tawm na. Yog me nyuam qaib na, nws muag ib tug 50 dollar ua ob hnab qhauv no na yog. Kuv nyiam tus qaib khej na. Ces kuv tsis nco qab nws qhov channel thiab, tab kuv saib, kuv ua hauj lwm ces kuv saib pom na, kuv sau ntawv rau nws tab sis tsis tau hnov nws teb na. Kuv xav yuav ib tug nyob, nws nyob Minnesota no na, ces kuv xav yuav tus ntawd na. Kuv tsis paub tias qaib ncaws zoo los tsis zoo na, ok, tiam sis mas kuv tsis tau muaj tus qaib khej li ntawd na. Ces kuv pom ua rau kuv nyiam nyiam qaib khej, kuv tsis paub tias xyov zoo cas na, rau qhov nws tuaj ib co hwj txwv ntawm nws lub pob tsaig na, ces yog qaib khej na. Ces kuv tsis tau muaj qaib khej dua, yug qaib laus no tsis tau muaj qaib khej na yog, ces kuv xav tias yog tias nws muag ib tug 50 dollar xwb no ces kuv yuav coj los mus yug rau saib no na, tab sis mas kuv sau ntawv tso tsis hnov nws teb tuaj saib li cas na. Tab sis yog leej twg muaj qaib khej no los hais qhia kuv na, ok. Yog tias tsis muab es xav pauv qaib no los hais tuaj es kuv muab pauv ib tug, kuv pauv ib tug lau na. Xav tau ib tug qaib khej coj los yug kom muaj kom txhij kom txhua na. Rau qhov qaib yus muaj tsis txhij tsis txhua ces yus tsis tshua satisfy na. Rau qhov kuv yug qaib no ces kuv yug zoo nkauj xwb ces kuv xav tau ob peb hom qaib los mus tso thiaj zoo nkauj na. Ces cov qaib no ces hais txog zoo nkauj ces yeej zoo nkauj kawg tiam sis yus tsis tau muaj cov qaib khej ntawd xwb. Ces kuv hais rau no, kuv tso kuv daim video no saib nws puas hnov, saib nws puas saib kuv channel na, yog pom no ces kom sau ntawv tuaj tso kuv, kuv tuaj yuav nws tus me nyuam qaib khej ntawd na coj los tu. Ok, qhov ncaws zoo tsis zoo kuv tsis tshua, kuv tsis care na, kuv tsuas nyiam qhov kws coj los yug zoo nkauj xwb. Ces lam hais no hauv no tham pem no. Ok, ces kuv tsis tau noog txog qhov kws sib ncaws na, kuv tsuas noog txog tias nws muaj tus qaib khej no es kuv xav yug ib tug qaib khej na coj los tsuam kuv cov lais no saib zoo cas na. Ces hnub no no ces kuv tseem neeg tub tub nkeeg ces kuv cia li txuag dej rau lawv. Vim tias caij no lawv plhis plaub lawm thiab no ces tau txuag dej rau lawv pab lawv cov kooj tis, lawv cov plhu yeej tias thaum no ces koj tsum tau muab ntxuav tes ua kom lawv ntub ntub dej, lawv cov plaub noo noo lawv thiaj li plhis plaub zoo no na. Ces lawv qhia hais li ntawd ces kuv thiaj tuaj txuag dej na, tuaj txuag dej tso kom lawv hloov lawv cov plaub no es tuaj sai sai yus thiaj li laib, thiaj li tsis tshua ua vuav li txog rau lub caij, caij ntuj no no yom. Ces ob tug me me aiv no ces kuv muab coj los tso li no lawm. Kuv muab muj nkawd los mus tso lub chaw kom dav zog no. Ob tug no yog qaib ej na, noob qaib ej nyob no, ok. Ob tug no ces kuv muab tso rau lub no vim tias chaw thiaj dav rau lawv nyob thiab kom nyob lub no kom cov laus laus txhob khav theeb, lawv thiaj khav theeb sai na. Tus no, tus no yog qaib noob 18 phav na. Ces noob 18 phav coj mus, 18 phav, noob qaib 18 phav mas yeej muaj cov qaib zoo txaus na, tab sis mas kuv xav tau cov qaib txawv los xwb. Ces tus no ces hnub cov plaub no kuv muab coj tso no ces saum no khoob ces nws dhia saud na. Ces mus tso tom tus me nyuam grey, tus grey tod me tshaj os, tab sis mas nws tsis kam ncaws tus grey, tus grey muab dob dob plaub tas na, dob qhov nram npaj no. Tsis to tsis ua cas li, tsuas dob cov plaub xwb. Tseeb nws khiav mus nkaus ntshe tus grey muab tom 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 cov plaub na, tsis to li thiab na, tsuas tom nws cov plaub mos mos tas xwb. Tab sis cov plaub no tab tom sawv yuav plhis xwb. Ces muab tso li no tso kom nws nyob kom nws khav theeb xwb. Kuj yog lucky kawg ces kuv tuaj muab kho tag lawm. Qhov niag saum no na, khoob me me saum no ces kuv muab muj los ces nws tsis, tsaus ntuj nws tsis kam na, aib me me aiv no na. Me no muab nws dob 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 nws cov ntsuab qaum no na. Tab sis mas nws tsis tau. What? Ok. Ces tuaj muab kuv cov niag qaib no txua dej no xwb. Ok. Ces kuv muab txua dej no ces kuv muab tso no kom lawv noo noo thiab. Tab sis cov niag door kennel daim panel no no ces koj txua dej ces ntub ntub dej na, tsis muaj chaw lij na. Ces kuv tau muab tho kom khoob qhov txua dej rau kom nws poob es kom dej txhob nyob nyob saum daim panel, daim no, kom nws lij mus hauv. Ces muab txua dej no tso rau kom zoo, kom tuaj sai xwb. Ces kuv tus pumpkin zoo nkauj kawg, txiv yawg loj kawg, plaub ob no tej zaum 7 phau taws. Tab sis haib kawg, tam sim no plaub tab tom rov qab pib tuaj lawm. Tsuas nws thaij nws tus muaj ntsis, plaub muaj ntsis zoo yam no ua khej na, ok. Tos kuv xav tias kuv xav tau tus qaib khej ntawd coj los ua xim color no na. Xim color no yeej yog xim kuv nyiam na. Ces kuv thiaj li yug xim no ntau, yog muaj cov no ntau mas kuv haj yam nyiam na. Xim pumpkin cawv. Ces cov no ces nyob li no xwb tiag kwv tij, cov niag maum no ces kuv muab tso nyob no. Loj kawg li os, zoo tua noj kawg li. Tab sis txha zoo nkauj kawg li thiab, xyov yuav muaj cia los tsis cia thiab no cov maum no. Txha loj, qaib loj zoo kawg thiab cov no na. Yog kuv muaj cov lau mas ntshe, cov lau mas ntshe twb zoo nkauj heev os, tiam sis mas ib xas npav tau tib co maum xwb. Tau peb tus maum seb, tau tus maum txhob. Pab maum no, pab maum no pab hlob pab hauv no na. Pab maum yog pab hlob pab hauv no. Tiam sis pab no ces tej zaum plaub tus lau tiag os. Niag me liab qab no twb tawm liab liab ua lau ne. Tau plaub tus lau nyob no na. Vaij fij tus me nyuam no. Yog vaij fij ncaws tau ces tej zaum cov no yeej yog vaij fij tus. Tus no ces tej yog nkaus yog tus maum xa npa tuag lawm tus me nyuam na. Tus maum xa npa ntsog tso tus ej na. Tus maum xa npa thaum nws tib tom ko taw ces kuv muab nws tshem na. Tus no, ces kuv muab tshem lawm ces thiaj li tau cov no na. So cov niag qaib no ces kuv muab pub los noj mov tsau tsau tas na, ces lawv los pw zom zaws no xwb tiag. Tshaib plab ces thiaj zom zaws, noj tas ces mus pw no xwb. Tsuav koj yog lau mas yawg, koj yog lau ces kuv tsis txhob txom txom nyem lau ces ok thiab na. Cov me nyuam qaib na. Cov maum loj zoo nkauj kawg, cov maum ces taw zoo nkauj kawg na. Tsam cas yus twb muaj qaib ntau luaj tseem ntshaw thiab lawm, pom lawv tso xwb tseem yuav yuav thiab. Tab sis 50 dollar xwb ces kuv xav yuav coj los mus tsawm dab tsi, tsawm keej tsis keej los xav coj los cia tod, coj los cia, coj los cia yug kom cas yus muaj qaib khej no. Ces hnub no xwb kwv tij, ces hnub no ces tham pem no xwb, tsis muaj qaib ntau cas me me, phauj si no xwb. Vim tias cov niag qaib tam sim no ces tab tom plhis plaub no, niaj hnub tuaj txuag dej xwb. Kuv tus vaij fij no tau me nyuam ob peb tus nyob tod thiab, tab sis kuv tsis paub saib cov me nyuam puas yuav perform tau na. Txhob zais kaus xwb ces ok na, no kuv pom me me nkaus nws tsis tshua zais kaus, nws ntsawm kaus kawg, cia saib nws puas yuav tom haib thiab. No mas nws tus brother SP mas tom haib tsawv, tiam sis mas kuv los tso niag seb hauv ces tom tsis tshua haib na, ces kuv tsis paub tias saib kuv tus no puas tom haib na. Tab sis tseem tom tsis haib los yus zoo nkauj na. Tus no yog ib tug very special rau kuv, kuv cia muab cia tu zoo heev no. Ces kuv tseem tab tom ua tau ib co hmab iab tod xyaw zib ntab na, muab tsau ib hmo tag kis ces kuv tuaj pub lawv noj. Kuv hnov thaij, No Thaib tias koj muab pub cov ntawd ces ua pab qaib thiab no, xaus tuaj pub tso qaib kom qaib noj kom qaib hauv tim thiab qaib txhob muaj mob thiab. Ces hnub no ces tham pem no, tiam sis kuv vaij ntawm no nws mob phoj tsis txawj zoo li kwv tij. Xyov nws cia nws mam zoo nws los yuav ua cas lauj. Nws tsis mob loj loj tab sis nws mob kiag ib lub ob lub loj loj nyob ntawm nws qhov ncauj na. Tab sis tus no ua ntau zog tuaj. Kuv sis muab ntub ntub dej ntshe lawv tias kom txhob ntub dej. Ces kuv muab tso no aib no plhis plaub thiab na. Aib vaij uas no yog ib tug kws tom tau ok thiab os, tsis yog tham mab das, yeej tom tau cov qaib loj sib luag xwb ces yeej tsis tshua lam ntshai thiab no aib no no. Ntsia kiag cia no mob phoj tab sis mas cov ob tug ib mob phoj ces kuv yeej tsis kov nws yeej zoo nws na, cas cov aib no mob ntev zog na. Tsuas kuv tau muab tshuaj tuaj pleev na. Muab khauv kem xwb kwv tij, muab khauv kem muab tshuaj txhuam hniav tuaj pleev xwb ces zoo thiab. Nws hob hob nws ntsim ntsim ces nws zoo lawm. Niag qaib no qhov kws kuv tsis nyiam mas qhov niag qaib tsis khav theeb no. Yuav tsum khav khav cus cus mas kuv thiaj nyiam. Tus ej no mas plhis plaub thiab ntshai ntshai ne thiab. Tab tom plhis plaub zom zaws. Aib no ces kuv tsis dob tsis kov na vim tias nws cov plaub no yeej tsis zoo ces kuv tsis dob tsis kov li. Nws mam plhis nws tuaj li cas yuav ntawd xwb na. Ok, ces hnub kuv los tham pem no xwb yom kwv tij. Los tham tham, rau qhov nws tso nws daim video hauv nws ces nws muag. Es kuv saib tau ces kuv mus click lwm qhov ces kuv rov qab los ces kuv los tsis laib nws qhov channel no, tsis nco qab muab subscribe tso nws ua ntej ces kuv thiaj li mam follow laib na. Rau qhov nws muag nws cov qaib khej ntawd haib, kuv tsis tshua khe qhov kws nws sib ncaws ntawd kuv thiaj xav xav tau coj los mus cia tam no khum ntawm no na. Tab sis mas lam tham tham no xwb. Yus ua cas yus tsis tshua ntshaw qhov qaib zoo nkauj na, qaib ncaws tau thiab, yus tsis ntshaw qhov qaib ncaws tau thiab, xav tau coj los zoo nkauj thiab xwb vim tias tsis tau muaj cov qaib khej ntawd. Cov qaib kais thiab na, kuv xav yos cov qaib kais thiab no, cov qaib kws color kais kais na, saib puas muaj thiab na. Ok, no xwb kwv tij, mam sib ntsib nej no.